Bantu jeplak, maju! Aduh, ngaso dulu dah. Aduh, singkong. Lama banget tuh buahnya. Ngantuk gue ya, pulas. Aduh, gue pindah dah. Capek. Duh. Enak nih kayaknya rebahan sini nih. Aduh. Nah, kalau gua ketinggalan. Aduh. Siapa itu tiduran di situ? Hebat banget tidur di pacul itu dia. Nasi goreng. Man. Beh. Buset. Main geprak aja, Bang Cakra. Orang lagi sedang pulesnya. Tidur di kebun lu, dipatok ular lu. Ngantuk banget saya, Bang. Capek. Aduh. Mana tidur di pacul lu, hebat banget. Lah, iya, habis kagak ada bantal. Jadi pacul ya, buat bantalnya. Macam bawa apaan itu? Ini jerami buat tarangan ayam, ayam gue lagi pada nelor. Oh, iya dah. Ayam kuyuk buano. Banyak? Ya ada, bangsa 2 biji mah. Ya. Ya. Ya udah, Bang. Gue duluan ya. Saya tidur lagi ya. Hati-hati lu. Ya, Bang. Sambet lu. Aduh, ganggu aja ah. Makan yang banyak, makan. Makan. Biar gemuk, biar tarik potongnya gemuk, biar banyak dagingnya. Cok. Weh, Bang. Lu ngomong sama siapa lu? Itu sama kambing. Pusat lu udah lama stres lu. Ngomong sama kambing maksudnya, Bang, kan dia hati ke hati, Bang, ngomongnya. Ngomong sama kambing, gua kira sama siapa kali. Itu kambing lu semua? Iya, itu 4 biji. Siapa hanya kambing lu? Iya, alhamdulillah dah. Cok, tadi gua lagi nyari jerami, Cok. Nah. Oh, lu si Duren teman orok lu. Nah. Lagi tidur di pacul. Tidur di pacul. Iya, lu di kebunnya tadi gua lihat. Ya bener, Bang. Iya. Ini seriusan? Serius no, lu bilangin si Boyot no, kesian banget lakinya tidur di pacul. Astagfirullahaladzim, itu si Duren. Nggak percaya lu, udah sono lu lihat no. Yaudah, ntar saya bilangin si Boyot dulu ya. Ya. Pimpa alayum gambreng. Om pimpa alayum gambreng. Bang Caca no. Lah Bang Caca no. Apa tong? Bang Caca mau kemana? Mau ke rumah Boyot. Oh, Pak Boyot. Buset, sendal gua sampai putus. Assalamualaikum, Boyot. Ada orang kagak ya? Assalamualaikum. Kak. Astagfirullahaladzim. Woi. Woi, buka. Buset, gua dilemparin nasi. Lah, ayah kira kuyuk minta makan. Astagfirullahaladzim. Ngapa? Tadi gua ketemu Bang Cakra. Iya. Ono gua katanya denger kabar. Ngapa? Laki lu lagi tidur di pacul. Hah? Iya. Lagi tidur di pacul. Ya Allah. Di kebonan dia. Di kebun mana? Di kebun dia lah. Ya Allah bang, Yuk. terus gimana nih? Udah, yuk buru-buru Ya Allah, yuk. Bang, ayo nggak mau jadi janda. Ayo bang, ayo bang, ayo bang. Ayo. Cepetan apa udah nggak pakai sendal Iya, lah. iya. Tuh, no, laki lu no, Mana lihat bang tuh. laki air? No, no. Ya Allah bang, habis dia laki air bang berdarah-darah ya Allah. Bang, bang, Astagfirullahaladzim. apa bang? Abang apa? Mana yang berdarah bang? Mana yang berdarah? Berdarah apaan? Lu kenapa? Lu apaan sih? Apa? Abang apa? Apaan? Ayo, kita ke mantri, ke mantri. Nggak, apa? Ke mantri, ke mantri. Weh, ngapa, aduh, Ayo, ayo, ayo. gua mah. Apa, emang apa pada lu berdua? Ah, Panik Tadi ayah. gua ketemu Bang panik, Cakra. panik. Apa? Tadi gua ketemu Bang Cakra di Apa? jalan. Heeh. Katanya no si Duren lagi tidur di pacul. Ah, emang gua tidur di pacul tadi. Iya, ayah jadi panik. Lah. Ya, Jadi lu bukan di pacul sama orang. gua tidur di pacul. Oh, ini jadi pacul lu sendiri lu tidur. Iya. Tidur di Buset. pacul. Bang Cakra emang kagak ada Bener, Bang pegawaian Cakra dia mah. kebeneran. Pegawaian dia mah. Kagak ada pegawaian.